أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Semenn pase, seki nou ti gete lor nou sesion konsernan konesans, ogmant nou konesans konsernan Allah, nou ti get sertin bann regleman ki bien inportan pou nou swiv sa, afin ki nou pa fer erer kan nou koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann sifat, so bann atribi. Premie, seki nou ti gete, se nou dekrir Allah kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li finn dekrir li, e kouma so profet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir li. Nou pa kit Quran e Hadis. Nou fie, nou swiv selman Quran e Hadis pou nou koz konsernan Allah. E deziem regleman, selwi ki finn aksepte enn parti sifat, enn parti atribi, li oblize aksepte leres osi. Parski tou finn mansione dan Quran e Hadis. To pena drwa swazir enn parti, to dir to aksepte, enn parti non, pa pou aksepte. Si li interpret enn parti oubien li rezet enn parti, li oblize interpret tou oubien rezet tou. E trwaziem regleman, nou ti dir, nou ti gete, nou pa pou kapav koz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so bann sifat, parski nou iman lor Allah so bann sifat, li parey kouma nou krwayans lor Allah so zat. Alor, plis ki Allah li inik, koumsamem so bann atribi osi li inik. Allah li pa resanble so bann kreatir. E apre sa, nou ti gete kifer eski zame fode pa nou interpret Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat, nou ti gete ki sa bann mo la finn servi par Allah subhanahu wa ta'ala limem, e san okenn dout, li pli kone ki bann mo ki pli apropriye pou li. Li, linn servi sa, li pli kone ki bann mo ki pli apropriye pou li. E osi nou ti get le profet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pli konn so Rab. Li finn servi sa bann mo la konsernan Allah. Nou ti get bann mo lame, ledwa, vizaz, lizie, lipie, tibia, se bann mo ki mansione dan Quran e dan Hadis. Le profet sallallahu alayhi wa sallam finn servi sa bann mo la konsernan Allah, me li pa finn interpret sa bann mo la. Donk, seki montre ki bann mo la, zot signifikasion ki zot ena dan langaz arab, nou oblize aksepte zot koumsamem. E nou ti get osi bann sahaba, radiyallahu anhum, se bann ki pli oule dibien pou sa ummat la, zame bann la pa finn interpret Allah so bann sifat, bann la finn gagn traka pou transmet konesans de Lislam a bann diferan zenerasion, me selman zame bann la pa finn interpret sa bann sifat la. E dernie, seki nou ti gete, se bann kafir, bann moushrik, bann mounafik, e osi bann Yahoud e bann Nasara ki ena dan Larabi. Personn parmi sa bann dimoun la pa ti poz kestion, be Allah so lame, ki ete sa? Allah so lizie, ki ete sa? Allah so vizaz, ki ete sa? Parski bann la ti konpran ki, ولم يكن له كفوا أحد, personn pa egal a Allah. Seki pou Allah, pou li, seki pou bann kreatir, li pou bann kreatir. Pou azordi, nou get, e bann ki ena liv la, zot kapav, se apartir paz 29. Pou zordi, nou get ki bann problem, nou redir zot, se apartir paz 29 anba. Ki bann problem ki pou ena si enn dimoun li persiste, li dir mem bizin interpret Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat? Si li fer sa, alor li pou kalifie Allah subhanahu wa ta'ala ki li ena mankman, li pa parfe. E pourtan, nou get de lexanp ki montre nou kouma Allah li parfe, e osi kouma Allah li presi dan servi bann mo. Enn, se Allah Ta'ala dir dan soura 33, ayat 4, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Allah Ta'ala, li pa finn donn okenn, Allah Ta'ala inn dir rajul, okenn om, okenn misie, de leker alinteryer li. Get bien dan sa ayat la, Allah Ta'ala pa'nn dir li pa finn donn okenn madam. Ni li pa'nn dir osi li pa finn donn okenn imin. Si li ti dir imin, be imin li inklir misie e madam. Me Allah inn presiz, li pa finn donn okenn om, okenn misie, de leker alinteryer li. Be kifer sa presizion la, pa'nn donn okenn misie? Be enn madam li kapav ena de leker li? Ki zot dir, bann frer? Enn madam li kapav ena de leker alinteryer li? Wi, enn madam li kapav ena de, trwa, mem plis osi. Madam la, li ena so leker, kan li tom ansint, li ena leker zanfan ki li pe sarye andan li. Alor, si li pe sarye enn sel zanfan, li deza ena de la. E si li pe sarye zimo, li pou ena trwa, li pe sarye triple, li fini gagn kat leker. Aster bann madam ki donn nesans plis ki sa osi, sink zanfan oubien mem plis tou, me li ena so leker e li ena tou sa bann lezot leker la andan li. Alor la, kan nou get sa, nou trouv, nou dir, Subhanallah, get sa presizion la. Allah pa'nn donn okenn misie. Alor, enn misie pa pou kapav ena plis ki enn leker li. Li pou ena zis pou li. Me enn madam, li pou ena pou li e bann zanfan ki li pe sarye. Donk la, nou trouv sa presizion la. Kan nou tann sa, nou dir, Mashallah, Subhanallah, Allah parfe. Ah bon, kan Allah koz konsernan so bann kreatir, li pa fer erer, me kan li koz konsernan li, la, li pou fer erer, la, la. La, la, nou dir, mo ki li'nn servi pa bon. Nou get enn lot lexanp ankor. Souvan nou tann bann imam lir sa parti la dan Koran, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت." Dan soura Al-Ghashiyah, 17 a 20, Allah Taala mansionn kat kitsoz. Allah Taala dir, eski bann la zot pa finn get samo kouma finn kre li? Li koumans par samo. Apre samo, pourtan samo la lor later, Allah pa koz later. Apre samo, direk Allah inn koz konsernan lesiel. Apre lesiel, Allah koz montagn. Apre montagn, dernie, Allah koz later. Si Koran ti enn fabrikasion ki'nn fer par enn imin, par dimoun, dimoun la ti pou koumans koz par later avan. Apre li vinn samo, apre montagn, dernie ler li koz lesiel. Si li'nn koz lesiel, me li pou koz montagn, li pou koz samo la, dernie ler li vinn lor later. Me nou trouv Allah Taala, li'nn koz konsernan samo. Apre samo, li al direk ar lesiel. Be ki koneksion ena ladan? Enn parmi bann poet, kan li tann sa bann ayat la, e dan sa lord ki li ete la, li dir vreman Koran, se pa enn fabrikasion d'enn imin, me li vreman enn revelasion ki vinn depi Allah. Parski kan enn dimoun li asiz lor enn samo, bann ki'nn al Larabi, oubien mem lor bann dokimanter, lor YouTube, ou kapav get li. Enn samo, kan li asize, kan li pou debout, li lev so de lapat devan. Kan li lev so de lapat devan, kan dimoun la inn mont lor la, dimoun la so lekor li al par deryer. Kan so lekor al par deryer, so regar pou al ver lesiel. E samo la, ser li lev so de lapat par deryer. Kan li lev so de lapat par deryer, dimoun la so regar pou al koumsa devan. Li pou tap lor montagn. E kan samo la pe marse aster, be, dimoun li pa pou get lao, li pa pou get lwin, me plito li pou get otour li. Alor, get sa relasion la, get sa lord. Nou trouv sa presizion la dan servi bann mo e osi dan sekans, dan ki lord ki'nn mansionn sa bann mo la. Donk, kan nou tann sa, kan nou trouv sa, nou dir, Subhanallah, Allah li parfe. Alor, touzour parey. Allah koz konsernan bann kreatir, li pa fer erer. Me kan li dir li ena lame, kan li dir li ena lizie, nou dir, ah, non, mo la pa bon la. Pa sa, bann frer. Allah pe oule dir tel zafer la. Lame, se lafors sa, faver sa. Me kouma to kapav fer sa? Laba to'nn exprim enn apresiasion, me isi to pe vinn kritike, dir non, li pa bon la. Se twa ki bizin explike. Koumsa mem osi, si enn dimoun li persiste e li dir, e li pe rod koz konsernan Allah so bann sifat par li, si dimoun la li persiste pou interprete, sa dimoun la li pou koz konsernan Allah san konesans. E pourtan, kan nou get dan Koran, dan soura Araf, Allah Taala dir, "قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون." Soura 7, ayat 33, Allah Taala finn mansionn bann diferan pese ki li finn dekret sa kom haram. Dir bann la, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki sertennman mo Rab, li finn fer bann aksion imoral ki atase avek le sex. Li finn fer sa haram, ki li swa bann ki aparan e mem bann ki kasiet. E osi bann lezot pese e pou fer dominer avek bann dimoun, pou fer dominer avek bann dimoun, sa osi Allah Taala finn fer sa haram. E pou zot komet shirk, sa osi Allah Taala finn fer sa haram. Zot donn Allah bann asosie ki Allah pa finn desann okenn prev ki sa bann la se asosie avek li. Dernie kiksoz ki Allah mansione ladan parmi bann pese, se li dir pou zot koz konsernan Allah san prev. Allah inn koumans par bann pese ki deza gran, bann gran pese, haram. Allah Taala finn mansionn konsern ladilter, haram. Fer domine bann dimoun, haram. Allah Taala mansionn shirk. Alor, linn koumans par bann pese ki deza gran, me selman konpare avek shirk, zot pli feb. E li terminn ayat la par dir, parmi bann kiksoz ki haram, se enn dimoun li koz konsernan Allah san konesans. Enn personn, li pa pou kapav sir e sertin seki li pe dir konsernan Allah li exak, eksepte swa li finn trouv Allah. Me kisannla ki'nn trouv Allah? Personn pa'nn trouv Allah. Alor, li pa pou kapav sir e sertin seki li pe dir konsernan Allah, samem sa. Deziem, swa li finn trouv enn ki parey kouma Allah, me sa osi li inposib. Parski Allah Taala inn fini dir, "ولم يكن له كفوا أحد، ليس كمثله شيء." Personn pa egal a li, personn pa parey kouma li. Alor, pena, personn pa kapav inn trouv Allah e personn pa'nn trouv enn lot ki sanblab a Allah. E trwaziem, swa li'nn gagn informasion otantik depi Allah. Lerla li kapav sir, be mo pe dir sa konsernan Allah, parski se Allah ki'nn inform nou sa kiksoz la. Ou kone si enn paran, li dir avek so zanfan koumsa, "Aprann bien beta, dan lafami, to pou ena sans, to vinn premie lorea. To vinn premie lorea dan lafami, mo pou donn twa enn BM, enn BM espesial." Zanfan la inn pase lorea. Alhamdulillah. Dan lafami, premie lorea. Bien kontan. Zanfan la dir avek so papa, "Be ki kado to pe donn mwa espesial?" Li dir, "Mo pou donn twa enn BM. Enn BM 845." 845? Mo pa'nn tande sa. 645 inn tande. 845 pa? To pe pa dir mwa la. Non. Enn BM 845. BM la, so zant, li pou 25 pous. Ki dir 25 pous? La, to pe pa dir mwa aster. Mo'nn aprann pou nanye, to'nn anbet mwa. Papa la ris enn ti livre, enn ti bouklet, depi Lalmagn, hein? Ena so tanpon lor la, estanpe. Sa sorti direk depi lazans BM. E ladan, seki papa la pe dir li, dir li, "Ayla beta, sa espesial pou twa sa, akoz to dan lafami premie lorea. Ayla, get inn donn twa so bann desin, kouma li pou ete, so bann foto, tou so bann spesifikasion inn donn twa ladan." Eski sa zanfan la, li kapav rezet seki so papa pe dir li? Eski li kapav kontigne doute ki so papa pe anbet li? Ou kone, avan ki trouve, li ti kapav rezete. Me la, li pe gagn enn informasion genuine ki'nn vini estanpe depi lazans BM, depi Lalmagn. Alor, pe montre vreman pou met sa ladan, pou met sa ladan, parski espesialman inn komann sa pou twa. Zanfan la nepli ena drwa pou doute. Alor, nou osi parey. Si enn dimoun li'nn trouv Allah, li ti kapav sir seki li pe dir korek, me non. Ni pa'nn trouv Allah, ni pa'nn trouv enn ki parey kouma li. E ni informasion otantik depi Allah pena, ni depi Koran, ni depi Hadis, pa finn explike sa bann mo la. Alor, nou pa kapav aksepte bann explikasion ki sa bann dimoun la finn done. Si enn dimoun li persiste mem, li dir bizin interpret Allah, so bann sifat, so bann atribi, sa dimoun la, li pou blam Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, koumadir li pa finn fer travay, responsabilite ki ti konfie li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala ti konfie li enn responsabilite. De plas dan Koran, enn dan soura Ali Imran, lot dan soura Jumu'a. Ena de ayat ki zot ase pros, e sirtou konsernan nou size la. Se kot Allah Taala dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "يتلو عليهم آياته ويزكيهم." Li resit avek bann la, Allah so bann ayat. E li pirifie bann la, "ويعلمهم الكتاب." Allah inn mansionn li resit ayat avek zot, be kan li pe resite, bann la pe deza memorize. Me selman aster inn dir, li ansegn bann la liv la. Me ansegn bann la liv la, savedir li bizin ansegn zot konteni sa mesaz la. Ki li pe oule dir? Li bizin klarifie kiksoz la. Kan bizin met li an pratik, li bizin explike. E kan ena kiksoz pou konpran konsernan Allah, li bizin explik bann la sa bann mo la. Me dapre sa bann sek egare la, ki zot finn interpret Allah so lame, zot dir non, se lafors oubien se faver, me sa bann dimoun la, pou zot, koumadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn fer so travay. Se zot ki inn fer travay la. parski linn res trankil lor sa bann mo la, me zot ki vinn explik nou ki ete sa. E dapre sa bann dimoun la, li paret koumadir, si nou aksepte lame se lame, lizie se lizie, vizaz se vizaz, dapre sa bann dimoun la, pou zot, zot dir sa li inplik ki enn dimoun li pou komet kouf, li pou komet shirk. Me si vreman aksepte sa bann mo la, kouma li ete, li fer enn dimoun tom dan kouf e shirk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou fini explik nou ki ete sa bann mo la. Kifer Allah Taala finn kalifie li, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." An verite, enn mesaze finn vinn ver zot depi zot mem. Azizun alayhi ma anittum, kiksoz ki pou fer zot ditor, li pa kapav siport sa. Harisun alaykum, li pran bien swin de zot, li gagn zot traka. Bil mu'minina raufur rahim. Avek bann mu'min, li rauf, li ena sinpati, li ena konpasion, e li rahim, li ena pitie. Alor, si aksepte sa bann mo la, kouma zot ete, li fer enn dimoun tom dan shirk e kouf, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou bizin fini explike. Me kan li pa'nn explike zame, alor sa montre aksepte sa bann mo la, kouma li ete, zame li pa inplik kouf ni shirk. Donk sa bann dimoun la, si zot ti bann vre swiver di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti oblize res trankil, parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn res trankil. Me malerezman, sa bann dimoun la, se zis lor zot lalang, zot dir zot kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot swiv li, me dan larealite, zot pa pe swiv li. Si enn dimoun li persiste, li dir bizin interpret Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat, li pou blam bann sahaba, koumadir bann la, zot pa finn obeir lord ki Allah ti donn zot. Ki lord ki Allah ti donn zot koumsa? Dan Koran, Allah Taala finn ordonn bann la, "Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Poz kestion, demann bann dimoun ki ena konesans konsernan le rapel, si zot pa kone zot. Alor ti ordonn bann la pou poz kestion. E vreman, bann sahaba, zot inn poz boukou bann kestion. Kan ti ena bann kiksoz zot pa ti konpran, enn parmi bann lexanp, kan ti dir avek bann la, "Ya ayyuhalladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima." O bann ki ena iman, sallu alayhi wa sallimu taslima. Bann la ti vinn get li, dir li, "O mesaze d'Allah, nou kone kouma pou fer twa salam. Me sallu alayhi, sannla nou pa kone kouma pou fer li." Lerla li ti montre bann la pou lir daroud ki normalman nou lir. Alor kan bann la pa'nn konn kiksoz, zot inn vinn poz kestion, zot inn vinn demande. Me zame nou pa trouv okenn parmi bann sahaba inn poz kestion, "Be o mesaze d'Allah, be Allah so lame ki ete sa? Allah so vizaz ki ete sa?" Personn pa'nn poz kestion konsernan sa bann kiksoz la. Koumadir bann sahaba, zot ti pli interese avek tou lezot kiksoz, zis Allah zot pa ti interese avek li. Dapre sa bann dimoun la, koumadir bann la ti pli interese konsernan bann lezot kiksoz, zis Allah zot pa ti interese. Sa rant dan ou latet sa? Alor bann sahaba, zot inn poz kestion kan kiksoz ti anbigu, pa ti kler. Me sa bann mo la, zame se pa bann mo ki anbigu sa. Se bann mo ki tro kler. Akoz sa ki pa'nn bizin poz kestion konsernan lame, vizaz, ledwa, lipie, tibia, ki nou'nn deza mansione avan. Si enn dimoun, li persiste pou interpret Allah so bann sifat, Allah so bann atribi, li pou fer de erer. Premie, si li pou interpret sa bann sifat la, e sa, li pena drwa fer sa. Parski get sa, bann frer, li sinp pou konpran sa. Imazinn enn kou mo pe koze, e dan mo koz avek zot, mo dir enn zafer, sa frer la dir, bann frer, isi, Sidik pe oule dir tel zafer la. Korek? Mo koze, koze, apre enn ti moman, li redir bann frer, isi, li pe oule dir tel zafer. Ou kone ki pou arive la, kouma pou fer? Letan ou tann mwa koze, ou lizie pou lor mwa? Zame. Ou lizie pou lor lot la la. Ki li pou dir la? Parski mo pa konn koze mwa. A sak fwa mo dir kiksoz, me seki mo pe dir pa sa, sa. Li, li bizin explike. Vre manti? Imazinn ki nou gagn Sinwa pe vinn koz ar nou, e se mwa ki pe tradir. Ou pou get Sinwa la koze, me non, pa konpran. Li pou koze, me ou lizie lor mwa. Ki mo pou dir la? Donk, kan bann dimoun inn pretann ki zot, zot pli konn seki Allah finn oule dir, zot finn degrad nou Koran, zot inn mank di respe nou Koran. Alor, Sa bann dimoun la, pou interpret Allah so bann sifat, se enn erer ki zot pa ti ena drwa fer li. Me malerezman, zot tom dan sa erer la. E deziem erer ki zot pou fer, se zot finn konpar Allah avek so bann kreatir. Si zot pa ti konpar Allah avek so bann kreatir, zame zot pa ti pou interprete. Zot ti pou aksepte li kouma li ete. Samem semenn pase, nou ti donn zot sa lexanp la. Lemond, li pe tourn lor limem koumsa. Soley, li pou la. Alor, nou pou gagn, enn parti pe gagn lazourne e enn parti pe gagn lanwit. E sa, li res tourne, li ale mem. Alor, bann dimoun la, zot finn konpar Allah avek so bann kreatir. Nou vinn avek lexanp la, kot si enn dimoun li interpret Allah so bann sifat, e nou ti donn sa lexanp la dernie ler, nou ti termine semenn pase. Si enn dimoun li persiste pou interpret Allah so bann sifat, sa dimoun la, li pou tom dan shirk. Kouma li pou tom dan shirk? Pourtan, bann la, zot pe dir, zot pe sove depi shirk. Kouma eski li pou tom dan shirk, bann frer? Nou get sa hadis la. Enn hadis ki raporte par Abu Huraira, radiallahu anhu. Li dir ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn informe, nou Met, nou Rab, tabaraka wa ta'ala, li desann kan res dernie tier nwit. Sak nwit sa, Allah Ta'ala, li desann ziska lesel ki pli anba. Li desann ziska lesel ki pli anba. E Allah Ta'ala, li dir, kisannla pe demann mwa dwa, mo reponn so dwa. Kisannla pe demann mwa dwa, mo reponn so dwa, so lapel. Kisannla ki pe demann mwa kiksoz, mo donn li seki li pe demande. Kisannla pe demann mwa pardon, alor mo pardonn li. Sa raporte par Imam Bukhari e Imam Muslim. Si pa ti gagn drwa dir ki Allah li desann, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou fini servi mo ki pli aproprie. Si pa ti gagn drwa dir sa, ki Allah li desann, li ti pou bizin fini servi lot mo ki aproprie. Kifer? Sirtou ki Allah Ta'ala finn dir, "Walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil la akhadhna minhu bil yamin, thumma laqata'na minhul watin." Si li ti koz sertenn mansonz lor nou, par li, li'nn dir kiksoz konsernan nou, bann mansonz sa, li finn dir sa, nou ti pou atrap li par so lame drwat e nou ti pou koup so lavenn likou. Se enn menas kont Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Si li ti fer kiksoz ki pa bizin konsernan Allah, li ti koz kiksoz ki pa bizin, Allah ti pou koup so lavenn likou. Me eski so lavenn likou finn koupe, bann frer? Non. Donk, ki sa montre? Seki li'nn dir konsernan Allah, li bon ouswa li enn erer? Li bon. Akoz sa pa'nn exekit menas la. Nou retourn aster. Sa bann dimoun la, zot dir bizin interpret sa hadis la, e zot pa dakor ki Allah ki desann, li vinn ziska lesel ki pli anba. Zot dir plito Allah so rahmat ki desann, oubien Allah so lord ki desann. E kouma semenn pase, nou ti dir, be bann la inn servi enn argiman, zot dir, be lemond li res tourne koumsa, alor kontinielman ena trwaziem tier nwit. Bann ti explike. Me li pe res tourne, li pe ale mem li. Alor kontinielman pou ena trwaziem tier nwit pou ale. E zot dir finalman, be Allah, be si to pe aksepte, si to dir ki Allah finn desann, be savedir Allah li anba, li pa pe gagn letan remonte. Sa se zot argiman. Personn pena drwa interpret sa hadis la. Kifer? Nou demann sa dimoun la, nou dir li, eski twa ki pe interpret sa hadis la, to pli konn Allah ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam? Sa mo la inn servi par Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Yanzilu Rabbuna, nou Rab desann. Twa to dir non, pa Allah sa, so rahmat sa. Eski to pli konn Allah ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam? Eski to pe pli oule dibien pou sa oummat la olie Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam? Eski twa to pe pli oule dibien? Trwaziem, eski to pli elokan ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam? Okenn parmi sa trwa kestion la, dimoun la pa pou kapav dir wi. Si li dir wi, li kafir. Li pa pli konn Allah ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Li, li gagn wahi, to pa gagn wahi. Kouma to kapav pli kone? To pa kapav pli oule dibien pou sa oummat la ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Li, li Rasoulullah. Si li dir wi, li kafir. E si li dir mo pli elokan, kouma to kapav pli elokan ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam? Ki pourtan dan sa oummat la, nou tou aksepte Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li selwi ki pli elokan. Interpret sa hadis la, oblize aksepte li kouma li ete. E sa bann dimoun la, zot finn interprete e zot dir se pa Allah ki desann, zot dir Allah so rahmat sa, oubien se Allah so lord. Me nou dir avek bann dimoun la, Allah so rahmat, Allah so lord, li pa limite a trwaziem tier nwit. Lanwit, lizour, li pe res desann. Aster la la, se pa trwaziem tier nwit pou nou la. Me rahmat Allah pe deza desann. Dan lazourne, rahmat Allah li touzour pe kontigne desann. E bann lord ki Allah Taala pe done pou exekite lanwit, lizour. Me kifer eski to vinn dir nou rahmat Allah sa? Kifer to dir ki se Allah so rahmat, akoz sa ki li limite a trwaziem tier nwit, Allah so lord? Ou kone ki bann dimoun la dir, non, se enn rahmat ki espesial sa. Se enn lord ki espesial, akoz sa li desann zis dan sa trwaziem tier nwit la. Me, bay, me ki benefis ena avek sa rahmat espesial la? Hadis la pe mansionn li pou aret dan trwaziem tier nwit, li pou aret a dernie lesel. Zame li pou tous later. Be ki nou benefisie ar sa? Ki zot dir? Ki benefis ena? Inn inform nou. E kan ou get hadis la, so stil, kisannla pe dimann dwa, mo reponn so lapel. Kisannla pe demann mwa kiksoz, mo donn li. Kisannla pe demann mwa pardon, mo pardonn li. Bann la dir non, se Allah so rahmat, enn rahmat espesial. Be inn mansionn li aret zis ziska la. Be zame li vinn tous nou. Ki nou pe benefisie ar sa? Hadis la, so stil, se pe ankouraz nou pou fer dwa dan trwaziem tier nwit. Se enn moman kot dwa aksepte. Me kan to pe dir enn rahmat espesial, be finalman zame li pou tous nou. Alor, pena okenn fayda. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dapre twa, li'nn dir kiksoz ki pa pou rann nou okenn servis. E sa, se enn abesman ki okenn mizilman pa kapav aksepte konsernan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann Sunni, seki nou dir avek sa bann sek egare la. Be to'nn dir, se pa Allah ki desann, se Allah so rahmat. Be nou poz twa, reponn sa kestion la. Sa rahmat ki to pe dir finn desann la, eski rahmat la li dan Allah oubien li separe depi Allah? Reponn. Si dimoun la dir rahmat la li dan Allah, me si rahmat la dan Allah, be savedir Allah inn desann. Si rahmat la li dan Allah, be rahmat la inn desann, be savedir Allah mem ki'nn desann. Si dimoun la dir non, non, rahmat la li pa dan Allah, li separe depi Allah. Ah, rahmat la pa dan Allah. Donk se enn lot kiksoz sa. Se pa Allah ki'nn desann, se enn rahmat ki'nn desann, e to dir li pa dan Allah, li separe depi Allah. Me savedir, dapre twa, hadis la pe montre nou kit Allah e dimann avek enn lot apar Allah. Sa se gran shirk. Eski ayat Koran e hadis pou montre nou kit Allah e demann avek lezot apar Allah? Zame. Donk, si enn dimoun li interpret sa e li pa aksepte ki se Allah mem ki'nn desann, me li dir plito enn lot ki'nn desann, se rahmat, e li pa form parti Allah, me dimoun la, li pe tom dan shirk. E li pe dir ki sa hadis la pe montre nou pa demann ek Allah, me demann avek lezot apar Allah. Alor sa, se enn erer ki bien, bien grav, ki enn mizilman pa kapav fer li, sinon li pou sorti andeor Lislam. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zame li pa pou ordonn so ummat pou komet shirk. Alor nou oblize aksepte sa bann mo la, kouma zot ete, parski kouma nou trouve, nou aksepte trankil. Hadis la inn dir Allah desann, Allah desann. Kouma li desann, mo pa pou rant ladan mwa. E ou kone, get sa. Normalman, sa bann dimoun la, erer ki zot fer, zot inn konpar Allah avek so bann kreatir. Se lerla ki zot finn interprete. Me si sa bann dimoun la ti reflesi, letan, trwaziem tier nwit, letan se enn kreatir. Se nou, insan, ki nou inflianse par letan. Nou limite par sa. Par exanp, mo pe koze, sa frer la poz mwa enn kestion, mo reponn li. Sannla poz enn kestion, lot, plizier poz mwa enn kestion, ariv enn moman, mo dir, "Ey, atann, atann do, sakenn so tour. Pa prese." Parski kan mo pe koz ar li, kan mo pe reponn li, mo pa gagn letan ekout seki lot la pe dir, mo pa port enn atansion. Mo pou fer erer kan mo pou reponn li taler. Alor mwa, insan, mo ena enn limit, mo ena enn febles. Kan mo koz ar sannla, mo koz zis ar li, kan mo pe ekout li, mo pe ekout zis li. Mo pa kapav ekout tousala. Me Allah, sa kantite dimoun ki pe fer dwa lanwit lizour, Allah li pa afekte par sa, li. Parski Allah, li kreater. Li pa kapav inflianse, li pa kapav limite par kreatir, e letan se enn kreatir. Donk, si bannla, zot pa ti konpar Allah avek so bann kreatir, zot pa ti pou trouv nanye de mal pou aksepte ki Allah mem finn desann. Akoz sa ki ou kone, parfwa ki bann la inn dir, be, to'nn dir nou Allah lor so tronn, e isi to pe dir Allah inn desann, be savedir tronn la pli lao ki Allah. Me si zame ti bizin ena bann kitsoz parey, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti bizin fini explike ki ete sa. Donk sa montre pa al rant dan sa bann kitsoz la, ki inn arive, ki pa finn arive, kouma Allah desann, zis inn dir twa li desann, samem, to aksepte li trankil. E sa bann dimoun la, zot finn fer enn kitsoz pou interpret Allah so bann sifat, zot inn pretann ki dan Koran ena enn kitsoz ki apel figiratif. Li bon nou kone ki dan lepok bann sahaba, figiratif, nou pou explike ki ete sa, nou ena literal, o sans prop, e nou ena metafor, oubien nou dir figiratif. Li bon nou kone ki dan Koran e dan Hadis, pena nanye ki finn inform nou ki dan lede ena kitsoz ki figiratif e ena kitsoz ki o sans prop. Zame pa'nn dir nou sa. E ni osi, pena inanimite parmi bann oulama, parmi bann savan de Lislam, ki dan Koran e Hadis ena lede, pena inanimite. Enn parti inn dir, enn parti non. Ok? E ni osi, pena okenn plas ki finn inform nou, bann ayat Koran oubien bann Hadis ki koz konsernan Allah so bann sifat, sa bizin pa aksepte li dan so sans prop ki li ete, me bizin interpret sa. Zame pa'nn dir nou sa. Zame pa'nn dir nou bizin interprete. Ena bann alim sounni, ena bann alim sounni, zot inn aksepte li. To pe dir apel sa figiratif, ale ok, pa fer, nou aksepte li. Me selman, sa bann alim sounni la, zot inn dir enn kitsoz. Pou tir enn mo depi so sans prop e dir ki isi se figiratif, bizin ena enn indis dan fraz la. Si pena indis, pena drwa tir enn mo depi so sans literal e dir ki sa se figiratif. Bizin ena enn indis. Mo donn zot bann lexanp pou zot kapav konpran li. Enn, si enn dimoun dir nou koumsa, "J'ai vu un lion", mo finn trouv enn lion. Oubien li dir nou, "Un lion a tué sept personnes." Enn lion finn touy set dimoun. Dan sa de fraz la isi, pena okenn indis. Alor, lemo lion isi, se zanimo ki nou kone la, parski pena okenn indis. Lemo lion dan sa de fraz la, se zanimo ki nou kone. Me par kont, aster, get sa de fraz ki mo pou donn zot la. Enn dimoun dir, "J'ai vu un lion avec son épée." Mo'nn trouv enn lion avek so lepe. Dan sa fraz la, ena enn indis. Lemo lion isi, se pa zanimo ki nou kone ki res dan lafore la, me plito se enn dimoun ki brav. Kifer? Parski inn mansionn enn lion avek so lepe. Me nou kone enn lion zame li pou kapav trap kitsoz. Enn lion so lapat, zame li pou kapav trap enn lepe. Donk sa mo lepe la, isi dan sa fraz la, se enn indis ki pa pe koz zanimo la, me plito pe koz enn dimoun ki brav. Enn lot lexanp, aster, "Un lion a tué sept personnes sur le champ de bataille." Isi, "sur le champ de bataille", se enn indis. Imazinn enn kou, enn lager pe deroule. Ena komie dimoun la pe kriye, zot ena zot lepe, zot sab, tousala. Be enn lion ki pou vinn fer la? Dan moman ki bann dimoun pe lager, enn lion pou sove, parski sa kantite dimoun ki isi la, zot tou arme, me li pou per, li pou sove. Donk, kan inn dir nou enn lion inn touy set dimoun, wi, enn lion li kapav touy set dimoun. Me selman lor shan batay, non, lor shan batay, li pa pou res la, li pou sove. Donk, sa mo "sur le champ de bataille", se indis ki montre nou pe koz konsernan enn dimoun ki brav, li tousel li'nn touy set dimoun. Alor, pou interprete, bizin ena indis dan fraz la. Lerla nou dir ki sa mo ki'nn servi la, li pa o sans prop, li pa literal, me li plito figiratif. Me kan nou get enn tipe bann ayat Koran e bann hadis ki finn mansionn Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat, zame nou pa trouv ki ena indis ki pe fer nou interprete pou Allah so bann sifat. Zame nou pa trouve. Donn zot bann lexanp. Sa ayat kot Allah Ta'ala dir, "Laysa kamithlihi shay." Nanye pa parey kouma Allah. Nanye pa idantik a Allah. Me ayat la finn terminn par, "Wa huwa as-sami'ul basir." Allah li tann tou, Allah li trouv tou. Sa de mo ki Allah finn servi la, Sami', Basir, Allah finn servi samem de mo kan li'nn koz konsernan insan. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Mem mo ki Allah finn servi pou li, e li'nn dir pourtan li pa parey kouma nou, li'nn servi samem bann mo pou insan. Kan li dir, sertennman nou finn kre insan avek enn gout sperm ki melanze, afin ki nou teste li. E nou finn fer insan vinn enn kreatir ki tande e enn kreatir ki trouve. Alor, si zame Allah li ti totalman diferan depi nou, Allah, li pa ti ena, li pa kapav tande, li pa kapav trouve, me li ti pou servi bann diferan mo. Me nou trouv ki Allah tande, trouve, e li'nn kre nou osi dan enn fason ki nou tande, nou trouve. Me selman nou konn tre bien, nou, seki nou tande, nou ena enn limit. Nou tann enn sertenn kantite kiksoz, me apre sa, ena enn sertenn frekans ki nou pa pou tande. Ena sertenn bann lezot zanimo ki bannla zot tann bann frekans ki insan pa kapav tande. Zot tann bann son ki nou, nou pa kapav tande. Me Allah, ant nou fason ki nou tande, kapasite ki nou ena pou tande, e Allah ena tro gran diferans. E parey pou nou trouve, nou ena enn limit. Nou trouv la, me kouma ena enn separasion, nou pa trouv lot kote, nou pa trouv laba. Me pou Allah, sa bann kiksoz la, zame ti enn separasion ki anpes li trouve. Mem kot ou pou kasiet, Allah li pou trouv ou, nanye pa pou kapav vinn enn obstak ki pou bar li. E ou kone, insan, seki'nn aranze, enn sertenn lepok, ti ena bann dimoun klandestin, zot kasiet dan bann container pou zot travers frontier. Bannla inn invant enn kalite laparey, li zis konekte sa ar container la. Zot fini kone ki ena bann dimoun pe kasiet ladan. Pourtan container la, li la, li'nn zis tous sa ar container la, li pe deza fini kone, sa pou indik li lor so laparey, ki alinteryer ena tan dimoun ladan. Sa se insan seki'nn fabrike, ki finalman, nou, lapo, se enn obstak, nou pa trouve. Me kan nou fer X-ray, me finalman nou trouv seki ena andan. Ou pou trouve dimoun la inn aval enn kwiyer, oubien ena enn pin ar li, ena enn koulou andan li, ena enn kiksoz andan li. Sa se insan inn fabrike, e finalman nou trouve ki linz oubien lapo, li nepli enn obstak. Sa se insan. Me pou Allah, li tro kler ki se fason ki li trouve, li pena okenn febles, li pena okenn mankman. E nou get ankor aster, bann frer, bann prev ki montre nou ki zame pa finn interpret Allah so bann sifat. Dan enn hadis ki li ase long, li raporte par Imam Muslim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dekrir dernie dimoun ki pou sorti depi lanfer e li pou rant dan Jannat. Sa dernie dimoun la, letan li sorti depi lanfer, li pou get lanfer, li pou dir tou eloz, tou remersiman pou Allah, selwi ki'nn sov mwa depi twa. Pou fer enn pie aparet dan enn distans. Dimoun la pou dir, "O mo Rab, rapros mwa avek sa pie la. Mo gagn lonbraz ki ena laba e mo bwar delo ki pou ena laba." Allah pou dir li, "Zanfan Adam, me petet si mo koste twa laba, mo rapros twa, to pou demann mwa lot kiksoz apar sa." Dimoun la pou dir, "Non, mo Rab, mo pa pou demann twa lot. Samem." Allah pou rapros li ek sa premie pie la. Li pou gagn lonbraz ki ena laba, li bwar delo. Pou montre li enn deziem pie ki pli lwin. Sa deziem pie la, li pli zoli ki premie la. Ou kone dimoun la ki pou fer? Li pou dir, "O Allah, rapros mwa ek sa deziem pie la. Mo gagn lonbraz ki ena laba, mo bwar delo ki ena laba." Allah Taala pou dir li, "Zanfan Adam, to pa ti pran bann langazman, to pa ti promet mwa, to pa pou demann lot ki sa?" Li pou dir, "O mo Rab, rapros mwa, pa pou demann twa lot ki sa. Samem, rapros mwa, zis samem." Allah Taala pou rapros li avek deziem pie la. Li gagn lonbraz, li bwar delo. Pou montre li enn trwaziem pie ki pli zoli ki sa de premie la. Dimoun la pou redir, "O mo Rab, rapros mwa avek sa trwaziem pie la. Mo gagn lonbraz ki ena laba, mo bwar delo ki ena laba." Allah Taala pou dir li, "Zanfan Adam, to pa ti pran bann langazman, tou sa? To ti dir to pa pou demann lot kiksoz?" Li dir, "Wi, o mo Rab, mo pa pou demann twa lot kiksoz. Nek rapros mwa ek sa." E Allah Taala pou dir li, "Petet si mo rapros twa, to pou demann mwa lot kiksoz." Li dir, "Non, pa pou demann lot ki sa." Kan pou rapros li avek trwaziem pie la, li pou gagn lonbraz e li pou bwar delo ki ena laba. Me sa trwaziem pie la, li pre avek laport Jannat. Li pou tann lavwa bann abitan Jannat. E kan dimoun la pou tann lavwa bann abitan Jannat, li pou dir, "O mo Rab, be fer mwa rant dan Jannat la." Allah Taala pou dir li, "Zanfan Adam, be to pa ti promet mwa, to pa ti pran bann langazman, to pa pou demann lot ki sa?" Ki kiksoz pou fer twa aret demande? E la, dan sa moman la, isi, sa dimoun la, li pou demann Allah bann kiksoz. Li pou demann sa, li pou demann sa. E mem ena riwayat mansionn pou ariv enn moman kot dimoun la, ou imazinn kou enn insan, li nepli pe trouv kiksoz ki li pe anvi demande. La, si ou donn enn dimoun enn kaye, ou dir ali, ekrir enn tipe to bann kiksoz ki to anvi gagne. Li pou res ekrir, letan ou dir ali, bon, be, ale, donn mwa li aster. Pou gagn enn kout. Non, mo pa ankor fini li la. Li pou ariv 10 paz, letan ou dir ali, be, donn mo gete. Non, mo pa ankor fini li. Li pou fini paz la, ou dir, be, donn mwa lot ankor, mo pa ankor fini. Insan zame so dezir, so lanvi fini. Me hadis la mansionn dimoun la pe nepli trouv kiksoz pou demande. Allah pou inspir li, Allah pou dikte li, Allah pou dir li, be, dimann sa, dimann sa, dimann sa. E lerla Allah pou dir li, seki to'nn demande la, to pou gagne, e to pou, sa hadis la, li'nn riye limem. Li'nn riye. E li dir kifer li pe riye, parski Allah pou riye. E Abdullah bin Masoud, ki pe raport sa hadis la, li osi li finn riye. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah bin Masoud, bann la finn riye, e toulede finn dir ke zot pe transmet ki Allah pou riye. Zame zot pa finn interprete, zame zot pa finn dir. Ni Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir bann la, bon, mwa mo pe riye, me Allah so riye la, se koumsa sa. Pa riye sa, se enn lot zafer sa. Alor nou pa trouv okenn indis pou interpret Allah subhanahu wa ta'ala so bann sifat. Donk nou oblize aksepte seki'nn mansione dan Koran e dan hadis, kouma zot ete. Zame pa interprete, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn interprete, e ni bann sahaba, zot pa finn interpret Allah so bann sifat. Ki bann prev ki bann Ahbash e osi bann lezot zot ena pou interpret ouswa pou rezet Allah so bann atribi? Ou kone, Ahbash, zot pa finn mansionn okenn ayat Koran, zot pa finn donn okenn hadis pou interpret Allah so bann sifat. Zot ena plito parol de bann alim. E la osi, parfwa, sa bann parol la, ena fwa, zot finn mal konpran li. Parski bann parol la, ofet, pe siport nou krwayans. Zot finn mal konpran bann parol la. Me ena sertenn bann parol la, se bann erer. Me zot inn aksepte bann erer la, koumadir wahi ki'nn desann depi lesiel. E wahi ki vreman inn desann depi lesiel, sa zot inn tap koutpie, zot met enn kote. Zot inn prese pou interpret seki Allah dir, seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, me seki sa bann alim la finn dir, sa zot pa finn interpret li, zot pa finn bouz li depi seki li ete. Zot inn pran li literal kouma li ete. Ki bann parol sa? Zot dir ki swadizan Ali radiallahu anhu finn dir, me anverite se pa Ali radiallahu anhu, katriem kalif la, me se plito enn lot dimoun ki'nn dir sa. Ki li'nn dir? Allah existe depi leternite, me pena landrwa ki existe depi tout eternite. E Allah, li kouma li ti ete depi toultan. Sa parol la, ofet, li pe siport nou krwayans lor Allah. Bann la pe servi sa parol la, zot dir, be, landrwa, plas, pa existe depi leternite. Me normal, parski hadis inn fer kone Allah ti existe e nanye pa ti existe avan li, oubien nanye pa ti existe ansam avek li. Allah ti existe tousel. Kan Allah finn kre lakreasion, lakreasion, Allah finn kre sa anba li. Me kot Allah ete, pena nanye ki anserkle li. Alor, kan nou dir ki Allah pli lao, nou ti dir osi ki depi later, kan nou monte, nou ale, dernie kreatir ki nou pou gagne, se tronn Allah. E Allah, li pli lao ki tronn la. Donk, otour Allah, pena nanye, pena lespas, pena nanye. Si enn dimoun, li pe servi sa parol la pou li dir ki direksion pa aplike lor Allah, alor pou li, dapre seki li pe dir, swa le Kreater mem pa existe, lerla direksion pa aplike pou li, kouma nou ti deza koz la dan premie leson, oubien pou dimoun la, be nou, nou pa existe. Be nou konn tre bien nou existe, e si Allah pa ti existe, nou pa ti pou existe. Ena zis enn trwaziem posibilite, sa dimoun la, li pena lespri. Sa dimoun la, li pena lespri, li pa rezone. Parski nou ti deza explik sa, ninport ki de kiksoz ki existe reelman, oblize ena enn relasion direksion ant zot. Zot servi enn lot parol, enn lot imam, Zainul Abidin, li dir, tomem Allah, selwi ki pa limite dan okenn plas. Sa parol la osi, parey, li pe siport nou krwayans. Parski nou osi, nou dir, plis ki Allah li pli gran. E dayer, kan nou fer swalat mem, nou koumans li par dir Allahu Akbar. E diferan mouvman, nou pe redir Allahu Akbar, Allah pli gran. Alor, Allah pena okenn plas ki kontenir li. Li vre, Allah pa limite. Pena okenn kreatir ki otour li. Allah pli gran, alor pena kiksoz ki anserkle Allah. Sa se nou krwayans. Allahu Akbar, Allah pli gran. Alor pena okenn kiksoz ki anserkle Allah. Pena okenn kiksoz ki anserkle Allah. Alor pena mem ler, lespas otour Allah. Si enn dimoun li pe rod servi sa parol la pou li dir Allah pa lor so tronn, me la li pe kontradir Koran, parski Allah Taala inn dir, "Ar-Rahmanu alal arshi istawa." Ar-Rahman, li finn elev li lor so tronn. Bann la inn servi parol d'enn lot imam, Ja'far as-Sadiq. Li dir, selwi ki pretann ki Allah li dan kiksoz, oubien Allah li finn sorti depi kiksoz, oubien Allah li lor kiksoz, sa dimoun la li finn komet shirk. Parski si Allah li ti lor kiksoz, alor Allah li ti pou et porte. Seki sa imam la pe dir, si Allah ti lor kiksoz, savedir Allah li ti pou et porte. Zame nou pa'nn dir ki Allah lor tronn la, Allah bizin tronn la. Si tir tronn la, Allah pou tonbe. Zame nou'nn dir sa. Zame. Parski get sa bann frer. Sa dal la, li lor nou la. Eski li pe touse? Pa pe tous ar nou li. Me selman li lor nou. Soley, nou dir soley lor nou latet. Eski li pe tous ar nou? Non. Me nou pe zis dir li lor nou. Allah lor tronn la, pa'nn dir nou sipa li pe touse ar sa, oubien tronn la pe tini li, pe siport li. Zame pa'nn dir sa. Zot ki par zot, zot pe dir sa la. Si Allah ti lor tronn la, alor li ti pou et porte. E osi, si Allah li ti dan kiksoz, be Allah ti pou limite. Sa nou dakor avek sa. E nou'nn deza fini dir Allah li pa dan nanye, parski Allah li pli gran ki tou kiksoz. E si Allah li ti pou depi kiksoz, savedir Allah li finn vinn an egzistans. Me nou konn bien ki Allah limem kreater de tou kiksoz. Allah pena nanye ki'nn kre li. Me isi, nou ti pou koz konsernan sa parol kot sa imam la, li finn dir ki si Allah ti pou lor tronn la, si Allah ti pou lor kiksoz, savedir li pe et porte. Dan Koran e dan Hadis, zame pa finn dir nou ki tronn la pe sarye Allah. Seki finn dir nou, se bann anz zot sarye tronn Allah. Dan Koran ek Hadis, inn mansionn ki bann anz sarye Allah so tronn. Me zame pa'nn dir ki bann anz zot sarye Allah. Dan Koran, Allah Taala dir, "Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya." Soura 69, ayat 17, pe dir, sa zour la, pou ena wit anz ki pou sarye tronn de to Rab. Inn mansionn wit anz pou sarye tronn de to Rab, me pa'nn dir wit anz pou sarye Allah. Inn dir pou sarye tronn la, pa'nn dir pou sarye Allah. E dan hadis ki raporte par Imam Abu Daoud, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, finn donn mwa permision pou rakont zot konsernan enn parmi bann anz ki sarye Allah so tronn. Get bien ki inn dir ladan. Inn donn mwa permision pou rakont zot konsernan enn parmi bann anz ki sarye Allah so tronn, me pa'nn dir ki sarye Allah. Me inn dir sarye tronn la. E ki li'nn dir aster, distans ki separ anz la, kot so zorey fini, pou vinn ziska so zepol, li ekivalan a distans ki nou kapav vwayaze pandan 700 bann lane. Subhanallah. Imazinn enn kou, e ena wit anz koumsa. Normalman, si nou get enn dimoun ki normal, enn dimoun ki ena enn tay normal, pran depi kot so zorey termine, pou vinn ziska so zepol, li petet apepre 8, 9 santimet. Apepre 8, 9 santimet. Pran depi la pou vinn ziska isi. E si nou pran enn dimoun so tay normal, se apepre 1 met 80. Nou pran li koumsa, 1 met 80. Normalman, ena dimoun 1 met 75. Nou pran li, zis pou gagn lide. 9 santimet pou al 1 met 80, li fer enn ratio de 1 to 20. Imazinn enn kou, 1 lor 20, li ekivalan a distans ki nou kapav vwayaze pandan 700 bann lane. Me aster anz la pran depi anba so lipie pou vinn ziska lao. Me kalite enorm, kalite imans, li imans sa kreatir la. E si sa se so oter, donk ou pou bizin miltipliye sa 700 la par 20. Sa, se zis pou nou gagn lide sa, mo pa pe dir ki pou bann la osi li parey. E Allah, li pena karakteristik de bann kreatir. Sa mo la, sa parol la, sa fraz la ladan ki li'nn dir, Allah pena karakteristik de bann kreatir. Sa bann swiver la, sa bann dimoun la, zot servi sa koumadir wahi ki'nn desann depi lesiel. E ou kone ziska mem ki bann la dir, zot dir Allah li pa kontan. Enn frer pe rakont mwa, li pe koz avek so neve. Li dir avek neve la, Allah kontan, Allah kontan. Neve la dir li ki malerezman li'nn rant dan enn parmi sa bann sek la, Ahbash. Li dir avek chacha la koumsa, Allah kontan, Allah pa kapav kontan, parski pou kontan bizin ena leker, Allah li pena leker, Allah pena organn. Chacha la dir, mo'nn soke, kan mo neve pe dir mwa Allah pa kontan. Me dan Koran kler, inn dir, "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Allah li kontan bann ki repantir, bann ki dimann pardon souvan, e li kontan bann ki gard zot prop, bann ki pirifie zot. Me neve la dir li, non, Allah pena drwa kontan. Allah pa kapav kontan, parski Allah pena organn, Allah pena leker. Nou get enn hadis, bann frer, ki raporte par Imam Bukhari e Imam Muslim, e dan sa hadis la finn mansionn toulede. Inn mansionn kontan e inn mansionn osi deteste. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki kontan pou zwenn Allah, Allah kontan pou zwenn li. Selwi ki deteste pou zwenn Allah, Allah deteste pou zwenn li. Sa hadis la pe koz dan moman ki enn dimoun pou al mor. Kan enn bon serviter sa, e anons li ki ena rahmat Allah pou li, ena jannat, li kontan pou zwenn Allah, e Allah kontan pou zwenn li. Me tandis ki enn kafir, dan moman ki li pe al mor, anons li pinision ki ena pou li. Ena lanfer, ena delo bwi, ena bann lasenn ki pou atas li. Alor dimoun la, li deteste pou zwenn Allah, e Allah osi deteste pou zwenn li. Dan enn sel hadis, inn mansionn lede, kontan e deteste. Bann la dir, Allah pena karakteristik de bann imin. E dapre zot, zot dir, parski Allah li pena leker. Be nou osi zame nou dir ki Allah ena leker. Parski dan Koran ek dan hadis, zame pa'nn dir ki Allah ena leker. Me eski bizin ena leker pou kontan? Eski bizin ena leker pou kontan? Nou get enn hadis, bann frer, ki sannla osi li raporte dan Sahih Bukhari avek Sahih Muslim. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou konsernan montagn Uhud. Li dir Uhud se enn montagn ki li kontan nou e nou kontan li. Me kan eski montagn ti ena leker? Kan eski montagn ti ena leker, bann frer? Montagn ena leker? Zot pe dormi? Eski montagn ena leker? Montagn pena leker. Me selman hadis la inn dir nou ki Uhud se enn montagn ki li kontan nou e nou kontan li. Alor, montagn pena leker, me li kontan. Allah osi parey, li pena leker, me li kontan. Pa oblize ena leker pou kontan. Alor, sa bann dimoun la, malerezman, zot inn kapav aksepte Allah ena ilm, Allah ena lafors. Me selman letan dir bann la, Allah ena lame, ler zot dir non, be, si pou dir ki Allah ena lame, Allah pou resanble so bann kreatir. Me kouma to'nn aksepte enn parti e to pe rezet enn parti? E Allah ena lame, so lame li pa parey kouma nou. Parski nou, nou ena lapo, nou ena lezo, nou ena bann lavenn, nou ena disan, nou ena ner, nou ena tousala ladan. Me pou Allah, li pa parey kouma nou. Li ena lame, me ki pa parey kouma nou. Alor, li sinp pou aksepte. Allah ena lame, me selman so lame pa parey kouma nou. Me pou sa bann dimoun la, malerezman, zot pa finn rod pou aksepte bann kitsoz parey. E zot inn servi bann parol ki malerezman, se pa ayat Koran e pa hadis sa, me zot inn fer krwar ki swadizan samem se revelasion sa. Zot inn donn priyorite lopinion, parol de sa bann imam la, olie Koran e hadis ki pourtan finn bien dekrir Allah dan Koran e dan hadis. Eski Koran ek hadis pa sifi pou explik nou konsernan Allah? Sifi. Alor, nou demann Ahbash e bann lezot, eski dan Koran e dan hadis finn dir ki Allah li pa lao? Ou kone dan Koran, ena hadis, ena sertenn kitsoz ki finn mansione ki Allah li pena sa. Par exanp, "وتوكل على الحي الذي لا يموت." Plas to konfians, to depandans lor Allah, selwi ki pa mor. Allah li pa mor. E pourtan, dir nou Allah li vivan. Me dir osi Allah li pa mor. "وما الله بغافل عما تعملون." Allah li pa distre. Li pa dan ghaflat, li pa inatantif de seki zot fer. Allah, li pa inatantif. Trouve la? Wa ma kana rabbuka nasiya. To Rab, li pa bliye. Alor, ena bann kiksoz ki montre ki Allah, li pena sa kalite la avek li. Eski ena enn ayat oubien enn hadis ki dir Allah, li pena lame, Allah, li pena ledwa, Allah, li pena vizaz, Allah, li pena lizie, Allah, li pena lipie, Allah, li pena tibia? Zame ou pou trouv enn hadis oubien enn ayat Koran. Nou demann bann la, eski zot ena kiksoz ki finn mansione ki Allah li pa lao? Eski zot ena kik prev inn dir Allah li pa lao? Okontrer, ena bann diferan prev ki nou ti gete ki montre ki Allah li lao. Ena bann diferan prev. Enn parmi se, "Sabbihisma rabbikal a'la." Glorifie nom de to Rab ki pli lao. Al-A'la vedir selwi ki pli lao. Nou ena Kabir vedir gran, Akbar vedir pli gran. Ali vedir ot, me A'la vedir pli ot, pli lao. Sabbihisma rabbikal a'la. Fer tasbih nom de to Rab ki pli lao. Alor, tou bann kreatir anba, e aster bann kreatir la, ena sertenn ki pli lao ki lezot. Kouma sa premie lesel la, li pli lao ki nou. Deziem lesel la, li pli lao ki lot la la. Alor, ena sa bann diferan kreatir la, sannla pli lao, lot la pli lao. Tronn se dernie kreatir ki pli lao, e Allah li pli lao ki tou sala, Allah li lor tou so bann kreatir. Samem ki dir, Allah selwi ki pli lao. E samem ki dan sijda nou dir, Subhana rabbiyal a'la. Ou'nn poz ou fron pli anba, e ki ou pe dir, mo Rab li parfe, selwi ki pli lao. Allah li a'la, li pli lao. Nou terminn, bann frer, par enn invitasion. Selwi ki trouv seki nou finn explike dan sa trwa sesion la, e sirtou ki nou finn dir ki Allah li ena lame, Allah li ena ledwa, Allah li ena vizaz, Allah li ena lizie, Allah li ena lipie, Allah li ena tibia. Selwi ki trouv seki nou finn explike, nou finn dir, se kouf, se shirk. Pou aksepte sa bann kiksoz la, enn dimoun li pe komet kouf, li kafir, li moushrik. Alor nou invit li pou enn mubahala. Enn mubahala, savedir sakenn vini e sakenn demann malediksion lor li. E sa kiksoz la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti gagn lord depi Allah pou invit enn group bann kretien depi Najran ki ti vinn Madina. E sa bann kretien la, zot ti pe konteste seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, ti pe ansegne konsernan Isa alayhi salam. Parski pou zot, Isa alayhi salam, se Bondie, se fils de Dieu. Garson Allah. Me nou, nou dinn inn montre nou ki Allah pena zanfan. Allah li inik. Alor, bann la pe tret seki li pe dir se mansonz, se foste. Allah Taala ti revel koumansman soura Ali Imran, ena plizier bann ayat, boukou bann ayat. Parmi bann ayat ki ena ladan, se Allah Taala ti dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ninport kisannla ki pe diskit avek twa konsernan revelasion ki to finn gagne, konsernan ilm ki to finn gagne depi Allah, alor dir li vini. Dir bann la vini. Nou invit nou bann madam, e zot osi invit zot bann madam, nou invit nou bann zanfan, zot osi invit zot bann zanfan, e osi noumem nou pou vini, e zot osi zot vini, e lerla nou dimann malediksion lor selwi ki manter ant nou de. Seki mo pe dir pa bon, foste, mansonz. Seki zot pe dir ki korek, alor vini. Amenn zot fami, madam, zanfan, mwa osi mo amenn madam, zanfan. Sakenn nou lev lame, nou dimande, O Allah, si mo krwayans ki mo ena lor twa, tel kiksoz, tel kiksoz mo krwar konsernan twa, si se enn foste sa, desann to malediksion lor mwa. E lot la la osi, li fer parey. Sinp. Apre nou ale. Malediksion la, li pou tom lor selwi ki manter ant sa de la. Enn fwa ki'nn pronons sa, malediksion la pou tom lor enn ant le de. Ki zot dir, bann frer, bann kretien la ti vini pou fer mubahala? Zame. Bann la sove. Kan inn gagn sa invitasion la, enn parmi bann kretien la inn dir avek leres, kone ki ninport kisannla ki'nn fer mubahala avek enn nabi, li finn tase, li'nn fini. Alor, se enn lokazion, glis trankil, nou ale. Sove, nou ale. Pa reponn so lapel. E dan Moris, ena dimoun ki tret nou. nou krwayans ki nou ena lor Allah, kouma nou'nn explike la, zot dir se koufr, se shirk. Selwi ki krwar kouma nou pe dir la, li kafir, li moushrik. Me kan inn invit lapersonn, inn dir li, be vini pou fer mubahala. To pe tret nou de kafir, de moushrik. Nou krwayans pa bon. Be vini, sakenn dimann malediksion lor selwi ki manter ant lede. Zame li'nn vini, bann frer. Zame li'nn vini. Zis selwi ki lor foste ki pou sove depi mubahala. Kifer? Be Allah Taala, li pa fer linzistis. Enn dimoun ki ena enn bon krwayans lor li, Allah pou desann malediksion lor li. Me malerezman, bann Ahbash e osi bann lezot, zot mank direspe nou Koran. E kouma nou ti deza explike, bann Ahbash, se bann ki zot trouv ki Koran se pa parol Allah, se parol Jibril alayhis salam. Zot mank respe sa Koran la. E Shia, ou konn bien, Shia dir ki sa Koran la ti bizin donn sa Ali radiyallahu anhu. Me Jibril alayhis salam inn fer erer, inn al donn sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril alayhis salam fer erer, me selman Allah toler li lor erer la. Inn donn li revelasion pou al donn Ali radiyallahu anhu, li fer erer, al donn sa Muhammad. Non, pa apel mubahala. Mubahala, se toulede vinn dan mem plas, an mem tan. Sannla pou dimande e lot la dimande. Apre, lerla sakenn ale. E dapre bann diferan lokazion kot finn ena mubahala, ena bann dimoun ki'nn dir dan mwins ki 1 an finn fini trouv rezilta la. Dan pli rapid, ena inn mansionn dan 2 mwa, inn trouv rezilta la paret. Ena sertenn dimoun ki ti lor foste, me inn pretann ki ti lor laverite. Bann dimoun inn koumans trouve, parski Allah Taala inn fer bann sign aparet, ki lapersonn inn koumans koz bann parol ki totalman gonaz, ki mem bann layman, bann dimoun komin net, pa pou fer bann erer parey konsernan Allah. Alor, selwi ki manter ant lede, se li ki pou gagn sa malediksion la. Alor, li tro kler ki enn dimoun li pe sove depi mubahala, sa montre klerman ki li'nn fini aksepte ki li lor foste, samem ki li pe per pou fer mubahala. Sinon, enn ki lor laverite, li pa sove depi mubahala, parey kouma nou model parfe, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti sove depi mubahala. E sa krwayans ki nou'nn explik zot la, ena bann lezot frer ki dan Moris, Zoubaid Karmali, Zaid Imaman, e bann lezot frer, alhamdulillah, ki mem krwayans e pa pou ezite pou fer mubahala. Me malerezman, se bann ki lor foste ki pe sove. Nou espere seki nou explik zot, li profitab, e osi nou dimann Allah ki li fer nou konn so din kouma bizin, e osi li fer nou trouv laverite kouma bizin, konpran li, e kot li ete, fer nou trouv li, konpran li e aksepte li. E Allah Taala, li fer nou trouv foste kouma li ete, e li gard nou lwin depi foste. E nou dimann Allah ki li fer nou mor avek enn bon iman, e zour qiyama li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanallah.